We will not swim on. Võtsin elektri ära. Mul on kahtlus, aga ma ei ütle teile. Ma ütlen teile ainult ühe. Teise kahtluse. Ma ütlesin kaks korda. Vahel rääksin asju, mida võibolla ei tohi tänapäeval enam nii kõvasti rääkida. Üks on see, et nendest tulnukatest. Ja teine, teiselt asjad ma rääksin teel. Savisaar! Mis te arvate, kumb elektri ära võttis? Nii et hääletage minu poolt, pole siin midagi, ma võin ilma elektrit aga panna alati. Nii et uuesti meteoriidi või lähme edasi. Lähme edasi!